Ke Representing Hawaii, Shadow. Sure. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Ansou kiset kitail pahn kamehlelehsang sapwellimatail program en Kamweit oh Ketila karonge pahn program, program Ngilen Sawei, me kin kaunopada sang President's Office. Kaselehlie. Iet sapwellimatail Ngilen Sawei FSM en nan awa wet. Ngilen Sawei FSM iei program me kin patehng kalekalelehki kupwur kan, pweida kesempwal kan me mie nan government lap en FSM pahn ohpis en President. A mwowe re ketin kupwure at tungoal sakaradahn wahu lap en kak patohngete sakaradahn keipweni oh wahu kan me lapwehpwadahr mwoat ni menseng kapw en rahnwet. A se patohwan luke wehi pokon en ketin iang kit nan program wet. Nan program en rahnwet, kadipadip en mwoalen kopwung uhwong City Pro Management Limited kamwomwadahn kosonned ong karairaiala manaman en FSM passport oh pweinen sukuhl pahn mwengeila ong tohn sukuhl en FSM nan UWIS. Kumwail ket nan wadepen report oaralap pwukat. Keieu, kadipadip en mwoalen kopwung uhwong City Pro Management Limited. City Pro Management Limited, CML, iei me kol permit oh waranki Queen Isabella 88, me kahndeke kapatapat en Micronesia FSM kawohngehr kadipadip en dihp oh pakaraun en pwuhng. Queen Isabella 88 wiawihda nan Taipei, wehin China, nan 2016, oh kokouliongehr kopwung en dihp oh kopwung en pwuhng nan mwoalen kopwung ileile en FSM. Kadipadip en dihp uhwongehr Queen Isabella 88, ah tungoal captain Wu Ming Kuo, ah tungoal master Siu Sheng Lai, chief engineer Park Min Kyu, assistant engineer Yun Song Dai, oh company City Pro Management Limited, doke dipen kihsang sikehn pako, report sapwung, oh wiakawe pako kalaimwun me irail patohwan whale shark, me uhwongadahr mesen kosonned pahieu nan pwuken kosonned akan en FSM. Pahn pakaraun en pwuhng me mie Sopin Light Queen Isabella 88, ah tungoal captain, master, chief engineer, assistant engineer, oh company CML, pakaraun doke irail me irail kauwehla koasoandi kan me pwukedi nan permit en light, ni arail wia report sohte mehlel ong uwen mwahmw me irail koledi, oh uhwongada mweimwei en light oh irair koasoandi kan ong koasotik oh nahk en tohto kan, me kauwehla mesen kosonned 6 nan pwuken kosonned akan en FSM. Ni July 9, 2021, mwoalen kopwung ileile en FSM kapidolong ruwes de order ehu me ketikihong manaman oh ruwes clerk en mwoalen kopwungo en wiahda warrant of arrest ong Sopin Light Queen Isabella 88. Rahnohte clerk en mwoalen kopwungo doula wiahda warrant of arrest. FSM National Police kan apwalihsang ilok en mwoalen kopwung ong arresto oh kakolkoldi en Queen Isabella 88, iangahki captain, master, chief engineer oh assistant engineer o limwahn kuloak 11 elep ni menseng en July 10, 2021. Lel mwurin sawas en July 11, 2021, Queen Isabella 88 poudokdier wie poupoudok wasahn poudok en sohp kan nan Nehnem, Palikapi en Sokehs, oh silepe sinsile nan minit koaros. Karongorongpen mwekido nan mwoalen kopwung koasoandi en wiawi nan wihk en July 12. Ahpw pweidahn kamwomwada pwukat ahpw pahn sansal nan sapwellimatail report kan en mwurin met. Keriau, kamwomwadahn kosonned ong karairaiala manaman en FSM passport. Mwohn tiala en tiepene tohrohr keieu en Congress ke-22 en FSM ni July 19, 2021, His Excellency David W. Panuelo, President en Kahndeke Kapatapat en Micronesia FSM, patohwan kapidolong kamwomwadahn kosonned ehu ong Congress Me songosong en koasoansapalih pali 205 en title 50 en FSM kohdo, nin duwen ah koasoansapalehr pahn kosonned en wehi pokon Public Law 10 lepin lain 140, 14 lepin lain 28, oh 14 lepin lain 25, pwehn uhd patohwan me passport ehu me patohda ong aramas emen pahn manaman nan irairen sounpar 10 sang rahn me e patohda de welialihda. Rahnwet, sapwellimen towe mehlel en FSM passport kin momour de manaman sounpar 5 keieu werei. Imwilahn irair wet, ansou me passport kan kin sohrasang mwohn oh anahnepen welialihda pwehn kapwala, a mehn FSM kan me koukousoan nan US kin kalap seiloakla Canada de Mexico ongete anahnepen welianda sapwellimarail arail tungoal I-94 ong wia mehn US oh apwalipen sahpis kan ong aramas en seiloak. A pwehki doaropwehn kadehde kan en I-94 ong mehn FSM, a kin peian nempehn FSM passport me pil duwehte pali laud en passport en wehi kan kapel sampah me kin wekidek ansou me passport o welialihda. Sohte welianda passport de sohte kakapwala I-94 ansou me anahnepe lelehr kin kak oh keieu kalap kahrehiong mehn FSM tohto solahr kak doadoahk nan wai ieu. Nan ah tungoal kisinlikou ong The Honorable Wesley W. Simina, Speaker en FSM Congress o, President Panuelo patohwan me ehu kahpwal laud me tohn FSM nan US kin keieu kalap lelohng sang ni arail kalap welian passport pak tohto ie audepen kadehde kan nanpwungen passport kapwo oh pwukedien kadehde kan nan I-94 kin sapahrek-peseng. Ansou kan me passport kapw kin patohiong sapwellimatail tohn wehi kan, e kin wia ehu kamwekidpen wiepen doadoahk tohto ong pali US o en register nempehn passport kapwo kapahrekiong I-94 momourte de saikinte expire. Soangen tohtohn wiepen doadoahk kapwang ko kalap kahrehiong tohn FSM kan kin katiasang sapwellimarail arail tungoal doadoahk, pwehki doaropwe kan kin saikinte unsek koadoahkepe ansou me koasoandi ong anahnepe. Kamwomwadahn kosonned wet pahn wia sawas laud ong apwalipen kahpwal me mie, iei duwen President Panuelo ah patohwan. Ire kesiluh, pweinen sukuhl 11, His Excellency David W. Panuelo, President en Kapatapat en Micronesia FSM, patohwan patohng His Excellency Surangel S. Whipps Jr., President en the Republic of Palau, the Honorable Tina Monia Barnes, Vice Speaker en Guam Legislature, the Honorable Jude U. Aufschnaiter, Senate President en the Commonwealth of the Northern Mariana Islands, Dr. Demarie Mikelau, President en Western Interstate Commission for Higher Education, WICHE, mehteikan nan tuhpene ehuong palien rong, press conference, EOI, aledahr application de pekipehn grant ehu ong fee de isepen wehi koaros me mi pahn apwalipen US nan Pacific me iangahki FSM en towehla Western Interstate Commission for Higher Education de WICHE. Dahme pahn pweida ong me pwulopwul kan en FSM ma FSM towehla WICHE? Tohn sukuhl kan sang FSM pahn ahnekihla pwuhng oh manaman en doadoahngki percent kan nan US mwehiong doadoahngki ong undergraduate program oh program en sukuhl laud kan me irail patohwan graduate studies, me pahn lapalahn katikala pweinen degree kan ni college oh university pohnangin 160 nan wehi kan kapel the United States of America. Tohn FSM kak ketin taman ni en Department of Interior de DOI me peki mweimwei en FSM en towehda Western Interstate Commission for de WICHE, pwe fee de isepen towe programo me tohn apwalih kin patohda sang Office of Insular Affairs pahn Department of Interior en kak pil apwalih wehi koaros me ket patoh pahn apwalipen US Pacific. Kisin likowo pekeder ni mwomwen pasapeng ehu ong Office of Insular Affairs en kaukupwuriong pwain towe wihte nan pah utung mehlel kamanaman en pokopoko. Madamadau la mendahte FSM ah kin patohwanda millions pwopwieisang nan sukuhl pwe irail sohla kak pwain. A kahrehda tohn sukuhl en FSM ah mwein lapalahn kapwai sukuhl me tengetengedi nan sukuhl sang ni ah pahn malaulaula me pwopwieisang nan sukuhl pwehki kahpwal en pweipwei kan. A keriau, e pahn kalaudehla tohtohn college oh university nan National Scholarship Program. Nan tiepene, President Panuelo patohwan kapingohng President en Wihte Rose Monia Barnes oh Secretary en US Department of Interior Alan pwehki rongamwahu me mie. E patohwan FSM pahn inenen pohlaulki ah wia kisehn peneinei wet oh pahn idarengki wahn ah doadoahk oh kupwursapan en US DOI of Interior. Doulahsang US oh patohwan me en university. Kahrehda amwail sewese keirdahn sapwellimat tohtohn paien wehi keieu kesempwal me iei aramas, kumwail sewesewese kourekadahn FSM, the nation building process en wehi koaros nan lapinset en Pacific. Iei duwen President Panuelo ah patohwan. En Hawaii, US State en Washington oh US State en Oregon pwe ren alehdi sapwellimarail arail tungoal bachelor's, master's oh doctorate degree. Ah repwohto patohwan me wehi kan me sansal patohng Alaska, California, Nevada, Idaho, Montana, Wyoming, Utah, Arizona, New Mexico, Colorado, North Dakota oh South Dakota wia towe nan Wihte wehwehki me tohn sukuhl en sansal pahn ahneki manaman unsek ong kapweitikitikilahn pweinen sukuhl me koasoandi. Doula nan kaweid kan, President Panuelo karasehi nan sukuhl de tuition rate. E patohwan me nin duwen Department en Education FSM ah kaweidki ni tala 27,692, 27,000, kasohtikala ong peneinei kan tala 540 pahr ehu, ni ah pahn lopwukedi 27,692 o ong 22 de tuition de pweinen sukuhlo ong undergraduate me kaidehn tohn wehio oh kousoan likin kelen sukuhlo, mihmi ni tala 44,800 samwa pahr ehu. A membership nan Wihte sek pahr ehu, ni ah pahn katikedi 44,800 samwahu ong silinen 894 sounpar ehu. Metakan iei me pahn sansal ni dakehn undergraduate. Ni dakehn graduate, lelohng president, pweinen tuition ong graduate student me kaidehn tohn wehi oh kousoan likin kelen sukuhl ni University of Hawaii at Manoa, patoh ni tala 49,989, 40,989 sounpar ehu. A membership de towe nan Wihte pahn mweidohng mehn FSM uwen pweipwei me pahn pahrekiong dahme uhdahn mehn Hawaii kin pwain, me pahn uhd alehiong peneinei de government pahn apwalipen sapwellimen FSM National Scholarship Program o pahn de kasohtikala tala 12,032, 12,032, nin duwen tala 4989 o, a pahn kasoudiong tala 28,957, 23,987 sounpar ehu. Nan koasokoasoi pene kan en rahno, President Panuelo kapingohng President en Wihte, Doctor Timothy Mikalau, pwehki luhk me patohiong President ira en kak koasoandi kan ong towehda Wihte, the Western Interstate Commission for Higher Education. A meteht, iei me kaimwisekala sapwellimatail ngilen sawi FSM en nan awa wet. Kalahngan en kupwur koaros me ketin ieiang kit. Kalahngan en V6AH Radio pwehki apwal sawas me kin kapwaiada kapehse pen ira kan me sansal. Selehlia. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Ih met me kaimwiseklahn sapwellimatail program en Ngilen Sawi, kuloak en station ansou kiset, minit back on the memory of the dance for a moment. All the world was right. How could I have known that you would ever say goodbye? And now I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left, I'd have to miss the holding you. I held everything for a moment. King would fall. They used to say, you know, I might have changed it all. And now I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Yet J-Mo is better left to chance. Could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. I songosong ien kak en tuhwong uhk, pwe I men idek ia e doadoahk liki mie. Inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong ien kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia e doadoahk liki mie. Inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Iet lel, ansou I pahn ndaiong uhk, soahng koaros I kin anahne rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Iet lel, ansou I pahn ndaiong uhk, soahng koaros me I kin anahne rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. I songosong ien kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia e doadoahk liki mie. Inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong ien kak tuhwong uhk. Wehi melitep ia edomw pekin mie. I lelelei kin tuhwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Iet lelele, a sohte I pahn ndaiong uhk. Soahng koaros I kin lalahle rehmw, ie. Kitail koasoia mehlel, dahme kitail wehwehki. I men pil wehwehki me I lamalam, e tiwala mehlel, wehwehki. Songosong ien kak tuhwong uhk. Wehi melitep ia edomw pekin mie. I lelelei kin tuhwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Iet lelele, a sohte I pahn ndaiong uhk. Soahng koaros me I kin lalahle rehmw, ie. Kitail koasoia mehlel, dahme kitail wehwehki. I men pil wehwehki me I lamalam, e tiwala mehlel, wehwehki. Iet lelele, a sohte I pahn ndaiong uhk. Soahng koaros me I kin lalahle rehmw, ie. Kitail koasoia mehlel, dahme kitail wehwehki. I men pil wehwehki me I lamalam, e tiwala mehlel, wehwehki. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Ansou kiset kitail pahn kommoaldi sang sapwellimatail program en kamweit oh karongepene audepen pakair me konehng sansalohng kupwur akan. Pakair ong tohn sukuhl koaros me pahn patohwan kahrehda nan pwihn 12 de senior ong nan public high school kan nan Pohnpei ong pahr en sukuhl kak. School year 2021 patohla 2022. Registration oh orientation ong senior pwihn 12 pahn patohwan wiawi Niehd, July 26, 2021, lel Nialem, July 30, 2021. Pekipek wiawiong tohn sukuhl kan en kalahngan oh pwarala ni amwail tungoal high school kan oh register pwe kumwail en patohwanda amwail tungoal class schedule kan ong nan pahr en sukuhl kak wet. Sukuhl de kasukuhl ong senior pwihn 12 pahn tepda Niehd, August 2, 2021, ong pahr en sukuhl kak. School year 2021 patohla 2022. Pekipek wiawiong koaros de mehmen me karonge de rong pakair wet en kupwur kalahngan oh iang pousehla audepen pakair wet ong irail tohn sukuhl kan koaros me pahn iang towehda pwihn en kahrehda pwuhk 12 nan public high school kan nan wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros. Iei met me audepen pakair me konehng sansalehng kupwur akan. Kuloak en nan station ansou kiset, minit 37 doalie kuloak 9. And baby, you tell me you will never ever leave me, my baby. Baby Gia, kalokeia, tangasang paliwere ia lady. Now every time I see you with the new guy, katamando, check the number, dame go I. Hey, kolula, kolula, kala, kalokeia. Now every time I think of you and your lies, katamando, jetting I'm with go I. Hey, kalulia, kalulia, kama, kama, sikeye. Now pretty lady, tell me, baby, where did I go wrong? Now without you loving, baby, my world is going down. He says I this and do a lot, and he's here crying, and you are there lying. You is a liar, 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 with the man's on fire. Love run mo kaselehlie, long time no see you. Good to see you again. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Oh, run love run mo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Run love run mo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado, Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkahsoiong uh. Menlau, menlau sewesei, weri et wokila. Weri et wokila, ngehi men tuhwong uh. Weri et wokila, ngehi men tuhwong uh. Menlau, menlau sewesei, pwe I en kak pwurehng tuhwong uh. Generated, mwein anahnepen doadoahk, sohte adoption kin wiawi ahpw on the floor ahpw e wiahla kisehn dipwisoun doadoahk. Mwein ehu ire me aramas anahne pil tehkada ma journal kei me generate nan session kei mwowe me sohte adopted, ma konehng en adopted in the next successive session day. Kalahngan. Mwein dahme I patohwan ahn duwehte regular session ma pahn imwisekla last day o, then it concludes, kitail pil sohte pil pwurala oh adopt that. Eri e sansal mwahu mie close debate ong journal rahn keieu. Koaros me pwungki motion close debate mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Koaros me pwungki kitail en sapwellimankihda journal en rahn keieu mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, kitail sapwellimankihda journal en rahn keieu. Chief, mie Governor communication? Sohte, Mister Speaker. Communication from other governments? Sohte, Mister Speaker. Mie me kaunopda bills and resolution? Senator Carl. Departmental communications, Chief? Sohte, Mister Speaker. Miscellaneous communication? Sohte, Mister Speaker. Kitail ketier de patohier pahn order of the day, standing committee report, Chief. Standing Committee Report number 262, lain 21, me pid Legislature Bill number 126, lain 20, sang mwein Committee on Education and Cultural Affairs. Chair, Vice, the Acting Chairman in Education. Kalahngan en komwi Speaker, pwe I en kak sakar, a I en patehng omwi tungoal sakardahn kasomwsomw me komw wiliankihdier mwomwohd wet, dokekier mwoalen wahu en Pohnpei oh lengileng kesempwal koaros oh tohn mehn Pohnpei koaros me sohte iang ket de pato nan pere wet. A mwo I pil pahn patohwan doula ei tungoal sakardahn wauneki komwi, patohwan wauneki Vice Speaker, wauneki floor, ei tungoal wauneki luhn ko, iengei senator koaros, oh kitail koaros. Pwehki e pil sansalehng ketiket me I kamehlele me mwohn sapwoko ketin kupwurehier lengileng ohl ekei nan Pohnpei oh kapwatadahr koasoanehdi irail kak iang mahsen oh iang pato. Pwehki ire wet, I men patohwan wia kamwekid ieu kitail en sapwellimankihda Standing Committee Report number 262, lain 21, oh sapwellimankihda. Mie motion kitail en kak kadoropwe oh sapwellimankihda Standing Committee Report 262-21. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, kitail pahn mahsenpen report. Komwi Vice, the Acting Chairman. Kalahngan, pwe I en kak en patohwan doula Committee report wet, 262, idanlong Legislative Bill nempe 126-20, me pid kosonned mesen, kosonned ehu me kapatapatehng chapter 1 en title 18 nan Pohnpei Code, me pid mehn peidait me iei pwoas en sukuhl. Oh I patohwan kamehlele me karokorok riau wiawiher, Committee en Education wia keieun karongorong nan November 14, 2020. Oh irail akan me iang towehda karongorong wet iei Attorney General Judah Johnny, weliepen ohpis en Kepina, Mister Federico Irons, Director en Education, iangahki chief riemen, iei Mister Peter Ramirez oh Jordan Levi, Special Analyst Mrs. Angie Lambert, oh board riemen, Mister Diaz Joseph oh Mrs. Phyllis. Nan karongorong wet, irail ako me pato nan karongorong, irail kadehdehda ni mehlel me saikinte mesen kosonned ehu, pilahn en doadoahk ehu me kin kak kaweid wiepen transportation de bus kan me kin ididahn samatail seri kan nan Pohnpei. Eri sang ni mwo, AG, Mister Judah Johnny, e kaweidki tohn karongorong me anahne en mie, pwehki en kak en doare mehkot e kin pwarada nan ansou kan me bus kan kin ididahn seri kan. Elehieng irail tohn Education oh board ko, irail inoukihda oh de pekihda me e kak kohieng irail ansou kis pwe ren kak en kakonehda tehtehn doadoahk wet. Eri ansou me mweimweidahr oh ren doula, re doulahr oh wiahda doadoahk wet oh sansal me nan Pepweri 2021, ansou me 2020, ansou me soandier. Mie ie booklet. Oh keriaun karongorong ahpw wie pil wiawi nan June 15, 2021. Nan karongorong wet, Public Safety re iang patehng oh mehlel irail ko me assign-eng en kakonehda tehtehn doadoahk wet, irail patohwan wia presentation ieu oh kadehdehda iange audepen booklet me wiawi. Oh I patohwan kamehlele me kitail koaros me ket met oh me kitail koaros sapwellimaniki kopin booklet wet, oh kitail sapwellimanikier ansou mwahu en kadoropwe oh mwahngih ia pisiten kan me audehda. Oh Madam Speaker, I kamehlele me pwehki atail ket sapwellimaniki ansou mwahu en wadek oh mwahngih audepe kan, a I pahn patohwan pil peki sukuhl pahn tep nan August 20, sounpwong pahn wadek, oh kitail anahne en tepda doadoahngki tehtehn doadoahk wet nan tepdahn sukuhl wet. A ma mie wasa kan me I sohte patohwan sakarkihda, I pahn patohwan peki iengei tohn committee en kak iang sawas. Ma mie keinemwe kalelapak pahn pwar. Kalahngan. Kalahngan rong, Acting Chairman, miehte mahsen pen Speaker. Report, komwi Senator Ioanis. Kalahngan, I kapingki report mwahu me mie. Eri ia ma Chairman kak kaweid, pwoas depe me kitail mahmahsanla. Acting, komw kak kaweid pwoas depe me kitail mahsanih ansou wet. Ma kalahngan, nan report wet e kadehdehda me uwen pwoas me mie e sohte itar. I patohwan kamehlele me nan ansou wet pwoas laud me isuh. 47, 47. me koasoia. Kalahngan Speaker. Kalahngan, miehte mahsen peh? Motion en close debate. Mier motion en close debate. Koaros me pwungki motion o, mahsanih ei. Me wohng mahsanih soh. Re pahn doulahngehr main motion. Koaros me pwungki kitail en kak sapwellimanikihda Standing Committee Report 262-21, mahsanih ei. Me wohng mahsanih soh. Kitail sapwellimanikidahr Standing Committee Report 262-21. Standing Committee Report number 263-21 me pid Legislature Bill number 172-21, sang imwi Committee on Resources and Development. Chairman en R&D. Kalahngan, Speaker, a mwohn ei pahn pato, ei tungoal pekmahk pwehki pwand me I patohwan wiahier oh record en kak reflect me iang patehng sapwellimamwail wia kupwuren rahnwet. I pil men patehng komwi nan sakaradahn kaping oh wahu me mieier. Wauneki komwi Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Senator kan koaros, lengileng kesempwal akan me sansal, Aloysius Sericho, Joe Masakan, oh kitail koaros me ehupene menseng en rahnwet. Komw kupwure ie pwe I en kak wiliandi mehlel sapwellimamwail Standing Committee en R&D, oh ni wahu peki kitail en ketilahng nan mahsenopen report nempe 263 lepin ial 21. Riemen. Mier motion kitail en kak doulahng wiepen mahsenpen Standing Committee Report 263-21. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Wohng mahsanih soh. Mahsen peh, Chairman. Kalahngan Speaker, kahrehda ei tungoal sakaradahn wahu, I pahn songen ekis kawehwe report oh wasa kan me I sohte patohwan pahn lel ie, Vice Chairman Walter oh Senator kan me iang Committee en R&D pahn kak sawas. Speaker, report wet reportki kosonned ieu me sansal me exist kei patohwan Title 30 en sapwellimatail Pohnpei Code me pidada Climate Commission. Basically, kamwomwadahn kosonned wet me report wet songosong en reportki pekipeki extension en doadoahk me commission wet pahn wia oh kak en reportkihdohng Kepina oh Legislature. Sansal me kosonned wet exist oh date kan me patoh nan kosonned wet expirelahr, oh sansal me doadoahk oh report me re konehng reportkihdohng Kepina oh Legislature saikinte pwella. Basically, intention en kamwomwadahn kosonned wet en kak en extendla date kan, ma kitail pahn ketilahng nan kamwomwadahn kosonned, a date kan sansal me e patoh nan kamwomwadahn kosonned. Ni extendeder sounpwong 8, patohsang date kan me uhdahn originally patoh nan kosonned. En kak sansal me sapwellimamwail Committee en R&D lukedohr Director en R&D, Mister Yamada, lukedohr Francis Celestine sang EPA, oh Josephine Carl sang Ohpis en AG. Oh sansal me irail ko me witness e inenen utung pekipek wet. Ni ansowohte committee pil lukehdo Micronesian Conservation Trust, CSP, the Conservation Society of Pohnpei, oh pwe ren pil kak wia witness ong kamwomwadahn kosonned wet, oh irail kan me I patohwandahr koaros utung kamwomwada wet. A ih met, Mister Speaker, men peki kitail en sapwellimanikihda report wet. Ei, kalahngan, Chairman. Mie motion en close debate, kitail pahn doulahng nan usuhspen close debate. Koaros me pwungki motion en close debate mahsanih ei. Me wohng mahsanih soh, kitail pahn doulahng nan main motion. Koaros me pwungki kitail en kak sapwellimanikihda Standing Committee Report 263-21 mahsanih ei. Me wohng mahsanih soh, kitail sapwellimanikidahr. Chief, miehte? Solahr, Mister Speaker. Mie special committee report. Sohte, Mister Speaker. Unfinished business. Standing Committee Report number 256-21 me pid Legislature Bill number 187-21, sang mih Committee en Finance, report wet tileisang calendar en aio. Chairman Finance. Kalahngan en komwi Maing Speaker, mwohn ei pahn patohwan, I men patohwan iangete patehng sakaradahn kaping wahu me komw weliankihdier mwomwohd wet oh sakarkihda. Pwurodo nan mwomwohd wet, ei tungoal wahu en doke komwi, wauneki Vice Speaker, wauneki Floor Leader, pil wauneki Honorable Chairman kan koarusie, oh Honorable Member en pwihn en kauwada kosonned keisek en wehi pokon en Pohnpei. Mister Speaker, I men patohwan pahda sapwellimomwi Committee en Mwohni ansou kiset wiahda ehu kamwekid. Kitail en sapwellimanikihda oh mahsanih Standing Committee Report number 256, lepin ia 20. Mie kamwekid, kitail en kak kadoropwe oh sapwellimanikihda Standing Committee Report 256-21. Koaros me pwungki motion en mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Mahsen pwe Chairman Finance. Mwohn ei pahn patohla, I pil men wia ei tungoal pohnese Chairman en Board en Trustee en SAP, Mister Nakanaka, me iang pil patehng kitail rahnwet. Mister Speaker, Standing Committee Report wet iei report ieu me kapwurehdo nan mwomwohd wet, kaweid sang committee me pid kamwomwadahn kosonned nempe LP nempe 187, lepin ia 21. Me weidohsang sang ohpis en kepina, kaweid patohsang sapwellimatail kempahn SAP. En kak apwalih oh dapwun anahn ekei me pwaradahr nan kempoa me re diaradahr oh pekipeki rehn mwomwohd wet ren kak ketin kupwurehla oh kamanahda. I pahn song en oaralapih ia anahn pwukat. Anahn keieu e pato pahn pali 3, lepin ia 4, esen ntingih, pahn ohpis en director, me pekipeki tala 1,368, pwehn kak kalaudehla pweinen tohndoadoahk emen me pato pahn palio, iei Administrative Officer 2. Eri patehk keneinei wiawiong ire wet oh dahme committee patohwan diarada me oh ehukihong ohpis en personnel, me personnel pil utung kaweid me kak wiawi, oh committee men kaweidki mwohni wet en patohda, ahpw pwehki ansou ieu e pil solahr, dahme committee patohwan recommend men kaweidki mwohni me pahn patohda en dapwun pweinen tohndoadoahk menet en irairdiongete nan keimwseklahn quarter en fiscal year wet, me patpato ni uwen tala 350. Ih anahn keieu met. Anahn keriau pato pil nan pali wet, section 3, lepin ia 4, letter D, Division of Public Land. Pil pekipeki kosoudahn pweinen tohndoadoahk nan palio koaros. Eri uwen mwohni me pekipe mie iei tala 2,040,850. Eri ni ansou me, oh patehng 2,040,850, iei tala 1,774 pahn pwain overtime. Eri duwen committee e tuhwong paliwo song en alehdi me ngin tikpe kan, ke dierekda me overtime iei tohndoadoahk kei doadoahkier oh sohte ale overtime, oh pahn pil dapwun anahnepen overtime lel nan imwin fiscal year wet. Eri committee men patohwan kaweidki tala 1,774 en patohda pwehn kak apwalih anahn. Ahpw pwuralahng pweinen tohndoadoahk pwuko pil committee pil patohwan kalelapak rehn personnel, me, oh personnel pil kasalehiong committee me ei, tohndoadoahk pwuko pil meet requirement pwuko. Ahpw ni soangen mwo me wiawihong mehn mwowe, committee pil peki oh pil kaweid mwohni me pahn patohda, e sohte pahn pato ni uwen me kempoa peki, ahpw en kak patohdiongete, irairdiongete nan keimwseklahn fiscal year me kitail ketiket loale. Kesiluhn anahn pato pahn pali pil kesiluh, lepin ial 4F, Division of Surveying and Mapping, e pil apwalih pweinen tohndoadoahk. Eri me soangen mwomwen uwen committee pil tehk oh pil alehdi kamehlelehsang ohpis en personnel me e kak wiawi, oh personnel sapeng me ei. Oh me soangen mwomwo dahme pekipek mie me iei patopato ni uwen tala 2806, e pil patohdiong tala 702. Pwe kakete apwalih koasoudahn pweinen tohndoadoahk ongete keimwseklahn fiscal year en me kitail ketiket loale ansou. Kapahieu anahn e pato pahn Division of Historic Preservation, pil ni soangen mwomwo, pil pweinen tohndoadoahk koasouda ni arail pahn patodalahng ehu pay level. Eri, uwen mwohni me pil pekipek mie, e pil pahn sohte, committee pil kaweid me e sohte pahn kohda koaros, ahpw en pil irairidiengete ong keimwseklahn fiscal year en me kitail ketiket loale ansou. Patehng anahn en pweinen doadoahk iei travel. Uwen mwohni ong kak patohda en patolahng Historic Preservation tala 2000. Pwe ren kak wia arail tungoal de sapwellimarail field trip ong dekehn liki kan me pid paliwar wet pwukoa. Oh mie anahn tohrohr kei pil pwarada me patopato ni uwen tala 2719. Met pwehn kak dapwin board allowance pahn Historic and Cultural Preservation. Pwehki koasoandi me board wet pahn kin tuhpene nan sounpwong koaros. Eri, uwen mwohni me kitail pato ketikihong nan budget, e sohte itar, a ih me kahrehda ohpis en director en sahpw e pil ehu men peki wet pwehn kak dapwin allowance oh pahn lel imwen fiscal year wet. Ni mwotomwot, ih met, Mister Speaker, pwehn kak oaralap dahme I patohwan sakarkihda, iei pekipek me doke pweinen tohndoadoahk. Eri committee patohwan ahng ahpw katikala en irairidiengete lahsen fiscal year. Anahn koaros me patehng pekipek wo, committee men patohwan kaweid mwomwohd wet en kak sapwellimanikihda oh ketikihda. Ni mwotomwot, oh I pahn pil peki, ma mie iren peidek keinemwe, a Vice Chairman oh committee en mwohni pahn kak en sawas oh pil patehng. Kalahngan, Madam Speaker. Pekipek en kommoal lepin ansou. Speaker. Kitail pahn kommoaldi mahs lepin ansou. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkahsoiong uh. Menlau, menlau sewesei, weri eti wokila. Weri eti wokila, ei men tuhwong uh. Weri eti wokila, ei men tuhwong uh. Menlau, menlau sewesei, pwe I en kak pwurehng tuhwong uh. Tuhwong uh. Tuhwong uh. Yeah. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkahsoiong uh. Menlau, menlau sewesei. Weri et tiwokila. Weri et tiwokila. Wei me tiwongu. Weri et tiwokila. Ei me tiwongu. Menlau, menlau sewesei. Right 72 on the streets. Let's go. Komwi, Chairman Mwowe. Kalahngan Mister Speaker, mwohn ei pahn patoh, I men iang patohng sakaradahn wahu kan me tiengehr mwohi oh wauneki komwi pil Mister Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Senators kan koarusie oh koaros me iang patohng kitail nan chamber rahnwet. Mwein I men kasalehda oh patkihong discussion me wiawiong report sang Chairman en Finance, me mwein ngehi sohte iang utung pwe ngehi I iang Committee en Finance ahpw mwein ih me I kasalehda nan atail session aio. Me ni ansou me kitail kin report, mwein anahne en uhdahn kin dehde ia mwomwen atail pahn report ki soangen dahme Chairman en Finance report ki pwe dahme I pil rongorong me ngehi iang rongorong nan radio, me koasoudahn pweipwei kan, koasoudahn pweipwei kei me ongete ehu department, a ekei soh. Eri e kesempwal dahme Chairman en Finance kasalehda nan kommoal me kahrepe pwehki e weiddo ni ansou me kitail wia budget hearing. So, ahpw kopwurupwurlahng irail pwe ren ehukihong personnel office. Eri anahne sansal nan report mwo, pwe department teikan de lamalam me ekei te kak kasouda pwein irail a ekei soh. Pwe kitail en kin kawehwe mwahu pwe misinformation oh dahme aramas rong or interpret weksang intention en dahme uhdahn mie nan report. Kalahngan, Mister Speaker. Kalahngan, mwein ire ehu, mwein e sansal mwahu me mie bank kei me legislature kamanahla pweipwei kei, ahpw pwehki e sohte weid, mwo, e sohte weidla personnel, a ni ansou me salary kan pahn, personnel sohte authorize, a pweipwei kau sohte wiawiong aramas pwukat. Eri mwein e kesempwal personnel en involve nan process ong mehlel koasoudahn pweinen tohndoadoahk ka pwehn e dehr pil wia mehkot ieu, issue ieu mwurin legislature a kamanahda sent ieu a personnel wet koledi pweipwei pwukat. Miehte mahsen pen. Point of privilege. Point of privilege. Komwi, Vice Chairman in Finance. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn state ei point of privilege, I men wia ei sakaradahn keipweni wahu me tiengehn inleng, wauneki komwi, Vice, floor members oh koaros. I men mwoal wet en kak kasamwo Honorable Perez Samaraich, me wia Vice Speaker en Sokehs Municipal Government. Kitail ketikihong ehu lopwolop. Senator Ioanis. Kalahngan, Madam Speaker. Ei tungoal wauneki komwi Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Members, patohng sapwellimomwi sakaradahn wahu me mie. Speaker, ehu report me I sakanakanki kahrepe aramas nan palien executive, mehlel ohpis en Kepina, ansou kis samwalahr, ansou me I kamehlele me Senator Artui ketiket nan personnel ansou. Ih ehu pali me legislature en ansouo kapwailaudihla pwein irail. Eri ia wiepen doadoahk kei me pak tohto ngehi kin peikasalki. Aramas pahn men kamwakid pwein nan tohndoadoahk meno, a e wekid peilepel. Dahme I patohwan me I sakanakanki report, Maing Speaker, mwein sohte lel 2% wen tohndoadoahk en government me ma kitail pahn apwalihala kamwomwadahn kosonned rahnwet, a 2% pahn nsenamwahu. E pil sansal me nan sapwellimatail koasoandi en doadoahk, salary freeze wen ansou. Kohkohdo lel ansou ieu me ih wiepe pwuka me kapikipikda pwehn kin apwapwalih doadoahk. A kitail sohte apwalih tohndoadoahk koaros. Kitail mahmahsanih me nan kommoal, a Speaker pil pein mahsanih sapwellime tohndoadoahk. Eri ni atail pahn apwalih ekei, ekei soh, ia datail? Ia datail? Mwohni me pil sansal, I pil raparapahki mwohni ka pahn kohsang ia. Mwohni kapw kei me, de mie kopwou me sapwadaek pwe kitail en apwalih pali. Uhdahn kitail pahn sapwenki, sapwellimanki, tungoalenki kopwung loalen ohl en Pohnpei oh lih en Pohnpei. Aramas tihwokla pweipwei. Kitail koaros mwahngih me pweinen dipwisou kohkohda. Eri mwein ahi statement e sapwung me I sohte itarki report. Dahme sansalasang rehn chairman me instruction kohiong irail kaunen pali ren tohkada pweinen tohndoadoahk oh kapwurehdo. A ma kitail koledi mwahu, kitail peki rehn department ei, kumwail ehuong personnel oh kumwail kihdo ia amwail koasoandi, pwe kitail en kak apwalih 100%. Maing Mister Speaker, ahi tungoal kamwomwada me wereila nan committee, mwohkin e dokedoke aramas koaros, tohndoadoahk koaros me wia tohndoadoahk en state government. Lel met e sohte kak. Eri a ma kitail pahn doula loale oh apwalih, a ia mwomwen kitail, ia mwomwen dahme aramas tohto kei pahn mahsanihki de patohwan legislature keisek. Eri Maing Mister Speaker, I men ale kaweid, mwohni kan me pahn apwalih sapwellimatail ohpis en sahpw, e kohsang ia mwohni pwukat. Overtime e sansal me lahsin overtime me patohda, tala nenieu ngehi me patohwanlong floor amendment oh apwalda. Eri a mwohni pwukat me pahn apwalih apwalipen tohndoadoahk pwukat, e pahn kohsang ia mwohni pwukat, oh tohndoadoahk en ohpis en sahpw koaros pahn kosouda. Wiepen doadoahk pwukat e pil mwahu, pwe ma kitail apwaliher pali ieu, a kitail anahne tamataman me kitail pahn anahne apwalihada pali koaros. A ma kitail pahn apwalih ekei ah ekei soh, kitail kaukihla me kitail pahn wia weliepen Pohnpei nan legislature. Kitail sohte kaukihla I pahn wia weliepen wehi Kiti, mwo pahn wia weliepen Pohnpei pwon. Eri, kitail soh pahn accommodate pwehki iangatail senator men me wia director en public land. Koasoupene pwukat pil pahn mie. Eri, maing Mister Speaker, I alehdi kupwuromwi nan kommoal oh ih me I kamehlele. Ma kitail pahn tohk emen, kitail tohk riemen. Kalahngan Mister Speaker. Speaker, Chairman, komw kak kaweidong source of funding? Kalahngan Speaker, ni mwotomwot source of funding, General Fund oh Pohnpei Land Trust Fund. Ma kitail pahn mahsanih kamwadahn kosonned, ih wasa indicative. Indicate wasa, ih ma Speaker, ma I kak doula. Komw doula. Keieu, I patohwan wauneki mehlel dahme sansalasang Senator Ioanis oh pil kapingkihong Senator Movic ire me patohwan kasalehda. Mehlel ire pwukoa anahne sansal nan report. I patohwan note oh sang rahnwet kohla, report pahn ekis tiksang dahme mie pwehn uhdahn en kak sansal mwahu. Speaker, ire me sansalasang kompoakepahi Senator Ioanis e kesempwal pwe ih wasa mwein kitail mwein ekis sapwsapwung kitail legislature. Ni atail kin pein kupwurehda oh kamanahda sang ni concern, complaint sang tohndoadoahk de sohte lipilipil, pwehki atail men apwalih samatail constituent. Ahpw I men peki kitail mweidehng director ka, management ka, sang ren kak oke pein sapwellimatail kaweid. Ni ar kin ketikihong patohlahng anahn, a kitail kin kapwurehla, kumwail wiahsang ma me mwohn amwail pahn kapwurehdo. Ih me kitail wia nan budget. Nin duwen ei kasalehda nan kommoal, kempa koaros mie increase nan original submission en budget, weito rehn kepina, kepina kopwukoahkihong executive budget committee, irail pil oke kadarodo legislature. Kitail karongorong, soh. Ieremen kitail kasawada ma pwihn tohndoadoahk. Kumwail menlau kohwei, oh kumwail ehuiong ma ohpis me kin pwukoahki. Eri kumwail lao pwungpene, dokpene, kumwail kapwurehdo. Ih kaweid me kitail mahsanih de ketikihong director pwuko, kempa pwuko. Director en sahpw wia. Eri, kupwukupwuren kitail en koledi awih director ko me I kak patohwan me soukautih sohte wia arail pwukoa, en kak nsenohkihda arail tungoal sapwellimarail tohndoadoahk kan, a pahn koledi irail kan me nsenohkihda. Mwein equality e sohte patohsang ni atail pahn pwe, ni atail pahn kin apwalih ire ieu across the board, mie me deserve oh mie me sohte deserve. Ahpw soh, pwe kosonned ruwesada. Lahp me pwarseko pahn ale uwen mwohni duwehte lahp me sohte pwarseko. Mwein e konehng kitail en ekis sokodohsang wiepen doadoahk oh mweidehng irail ko me pwukoahki ren kak kaweid kitail. Oh ohpis kei me pil pwukoahki me pil idenge koutuht pohn kosonned me legislature wiahda, regulation me kosonned ruwesen wiawihda, irail wie doadoahngki. Irail kin kapwuredohng kitail, kitail en kak kamanahda uwen mwohni. Eri, ia pahn mwomwe, kitail men kamanahda, kitail ahpw ruwesehiong irail ren wia. Ekei pak e sohte kin idawehn regulation, eri kin tangala, eri sohte wiawi. I men kitail en ekis ma change paradigm, this mindset en kupwukupwure. Kitail mweidehng irail ko me kahula, me wiahla pweipweik en apwalih pwukapwuka, ren wia arail tungoal pwukoa. Speaker. Kitail ahpw pahn ahngodo oh kasawih ma konehng de soh, atail ahpw pahn doula. Atail en koledi doadoahk mwahu ieu pwehki doadoahk suwed en ekei, I sohte iang pwungki. Speaker. Kalahngan Speaker. Senator Yamaguchi. Chairman Yamaguchi. Kalahngan Speaker. Nai pahn yield floor ong floor leader. Kalahngan. Floor. Kalahngan komwi Chairman en R&D, kalahngan komwi Speaker. Speaker, I men patohwan pekihda kitail en kak wauneki oh kasamwo pwarodohn ohl kesempwal men, ohlen wehi, me iei Eliezer Rospel me wia sewese en kousapw, kaunen pwihn pil wia emen wahnpoaron kesempwal en Pohnpei, mwomwohdiso en Kepindau Dilour, me pasehng ohlo nan gallery, kitail pil kasamwo mwahnakapw President John, ira ehu lopwolopwon. Kalahngan Speaker, ma I kak patohwanda, kalahngan Speaker, I men patehng mehlel kompoakepahi Chairman en Finance oh iang ekis kawehwe report. A mehlel me pidada overtime. Ma I kupwure, Mister Speaker, overtime, ni atail patohwan, e patohdahng Division of Public Land. Oh sansal me ih division wet me kin monitor dredge site kan me mie. Basically, ih kahrepen overtime e requested oh ih me allowedki. Ma I mwahngih, dredge site mwein daulih 20 samwa nan Pohnpei. Ahpw irail mehte pahmen me kin monitor. Oh ni weekend kan, ma I mwahngih, business kan kin wia doadoahk, ahpw sohte me kin monitor. Eri basically uhdahn anahne overtime, a me pil mwahu sang me ma kitail pil kak ketikihda pweinen tohndoadoahk wen tohtohla irail ko me monitor dredge site pwukat. Oh en soangen sapeng peidek me sansalasang Senator, kompoakepahi Senator Ioanis, Pohnpei de PLT, Public Land Trust Fund, patohsang ni royalty fee kan me kin rikirikdahsang ni dredge kan me kin wiewiawi. Me tala 3 ehu cubic yard. Business kan pahn uhdahn pwain. Ahpw en sansal me I kak kamehlele me pweipwei en royalty fee e sohte 100%. Wen me kitail konehng rikada, e konehng laudsang met. Ansou wet, wen mwohnio, ahi tungoal last check, e mihmi ni tala 5 lopw samwa. Eri mwein e konehng Finance oh Land en pil ehu karonge Division of Revenue pwehn kak pil update ia uwen mwohni me rikirikdahr mwurin ansou patohdo. A I men kawehwe patehng Chairman en Finance. Kalahngan, mehwet me I men patohwan mwohn atail pahn mweidohng member kan mwo. Ong nan report me sansal ansou wet, mwo mie ire me anahne clarification de issue kan me sohte nohk sansal mwahu, I peki kitail en, ma kitail kak address issue kan pwe committee en kak kawehwe. Mwein debate en, as far as the bill itself, mwein ehu issue me kitail kak pil mahmahsanih position me ehuehu pali stand on. Eri, I pahn recognize ma Senator Simina, a mwurin Senator Ioanis. Komwi. Kalahngan Speaker, ahi tungoal sakarada wahu kapatapat. Sansalehr ire kan me kitail mahsanih me pid report. Pak ekei kitail kin doula oh I kapingki management oh leadership en Department of Land. Mwein ire tohto me sansal nan report, ire kei me sohte apwalih nan sounpar tep. Eri, ong ie pein ahi opinion ong report, I kapingki leadership oh management en Land ong dahme sansal sang report oh kapingki Finance Committee ong. Oh ni kahrepe I pahn wia motion kitail en close debate. Speaker. Mwohn close debate, I pahn recognize ma Senator Ioanis. Kalahngan, Speaker, kalahngan Senator Simina. Speaker, I patopato pwe e sohte wia ire mengei ieu pwehki aramas. Eri ia, Chairman en Finance en mwahngih me sapwellimatail revolving de escrow account siluh mie me I tamataman. Ehu Land, ehu Public Safety, ehu palien Agriculture. Setup pwukat kosonned me koasoanehdi. Me wehwehki kosonned pil kak kokouiong mwohni pwukat pwehn doadoahk ong sohte lipilipil bylaw. Eri wasa me I kesempwalki statement me Chairman en Finance wia, irail director kan me sohte ngoangki oh kapwurehdo instruction en legislature, a option sahpw me wia, pwehki tohto mihmi rehrail. Nan account me patopato option sahpw, Mehlel e patopato rehrail. Ahpw legislature me sapwellimanki manaman. Ma mwohni pwuko kitail men pil pwainki tohn doadoahk, kitail pahn koasoanehdi kosonned. Eri kaidehn director teiko soukautih. Sohte tohtohn doadoahk rehrail. Eri, Maing Chairman, tapitapi kitail kommoaldi pwe emen member mwuruwong me wehwehki ire wet kumwail sohte loalpene nan kamidio, idandohng nan mwoahl wet. Wehwehki kumwail kohdo liapeikit pwe kiht me sohte wehwehki ka sen pwungkihla. Mwo, dahme I kesempwalki Maing Mister Speaker, dahme I men patohwanda, tohn doadoahk en kempa teiko en wehwehki. Public safety en pil patohwan me trust account me patopato rehrailo, ma re pil men pwainki tohn doadoahk, re pil kak wia pwehki wiahier. Nan ohpis ahpw kitail koaros mwahngih me ohpis ola, a iei priority keieu, apwalipen tohn doadoahk. Stop question-i overtime, oh pweinen trust. Oh I pahn utung douluhl ma account pahn doadoahk oh apwaliala tohn doadoahk koaros en Department of Land. Kalahngan Mister Speaker. Koaros en pwungki motion close debate. Speaker. Mahsanih ei. Oh mahsanih soh. Kitail pahn doula nan main motion. Koaros me pwungki kitail en kak sapwellimankihda Standing Committee Report 256-21, mahsanih ei. Oh mahsanih soh, kitail sapwellimankidahr Standing Committee Report 256-21. Chief, miehte. Standing Committee Report number 258, lain 21, me pid Legislature Bill number 193, lain 21, sang Committee Finance, report wet kapwaiada sang kalender en aio. Chairman Finance. Kalahngan en komwi Maing Speaker. I men wiahda komwekid kitail en pwekada oh mahsanih Standing Committee Report number 258, lepin iat 21, oh peki keriemen. Mier motion kitail en kak kadoropwe oh sapwellimankihda Standing Committee Report 258-21. Koaros me pwungki motion en mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Chairman, mahsen te. Kalahngan Speaker, Standing Committee Report wet iei songosong en kaweid mwomwohd wet en pil ketikihda pweinen tohn doadoahk. Eri, e sohte duwehte dahme kitail ahpwtehn ketsang loale, ahpw met pwehn kak dapwin tohn doadoahk men me pwukpwukoahki mehn rohng pahn ohpis en kepina, PIO. Tungoal contract lel wasa kis nan fiscal year wet, a kepina ketin peki ma kitail kak dapwin pweine pwehn kak lel fiscal year, imwin fiscal year wet. Ni mwotomwot Maing Speaker, oh I peki ma mie iren keimwene de keinemwe, de iren kalelapak kak kumwail kadokeiki Chairman, a Vice Chairman oh member kak ketieng patohwan. Kalahngan komwi Chairman, komwi Vice. Kalahngan, Speaker, ngo, ahi tungoal kalelapak en kaweid. Position en PIO en ansou wet, e contract. Mwo pwe komidi doula doadoahk pwehki dahme I patohwan pwukoa, e wia ehu pwukoa me mi pahn Public Service System, PSSR en state. I patohsang ni experience oh I patohwan ni mwomwen wiepen doadoahk kohkohda ma e wekidekla ni ehu soahng pwehki anahnen pweino laud, a I pil men wehwehki ia uwen me position ahlahla pahn contract. Chairman Finance, de Vice, mie me kak kaweid? I pahn patohwan tieng a I kamehlele me mie mehkot Vice Chairman pahn kak en. E sansal nan palikeriau en report, paragraph keieu, me kepina pekipeki tala 8,178, en kapatapatehng tala 1,350 me mieier, pwehn kak apwalih PIO lel nan imwen fiscal year wet. E met wehwehki me ma pahn kapatpene, e pahn patpato ni uwen tala mwein 2,000. Kupwuromahk. 2,200,000 nan pahr. Ih duwen kapat me pato nan report ansou wet. I pahn yield floor ong Vice Chairman. Komwi, Vice Chairman en Finance. Kalahngan Speaker. Pahn sair me pid PIO ma e wia contract permanent position. PIO sansal me e wia classified position. Sang mahs kohdo e kin permanent position. Eri kohkohdo lel administration ieu me irail wukidala, irail patohwanehng contract. Koaros PIO me pahn patohlong, a pahn contract, pahn idawehte administration en kepina me pahn patohda. Eri, ih me sansal wasa, PIO e pahn budget me pahn apwalih pweine, e pahn ieiangete administration en kepina. Ansou me pahn keredi, kepina me pahn kohdo mwuhro, e pahn pein pilada emen sapwellime PIO. Eri ih me wiawiong wet. Oh emen kepina kahrehda pilada nah PIO. Emen kepina kahrehda, eri ih me kahrehda contract la PIO. Solahr wia permanent position. Speaker, ma I kolokol. Kalahngan, I sohte kin uhwong wiepen doadoahk mwo, kalelapak kei pwehki nin duwen kawehwe me mie, tangatangki pohnangin tala 2,000, pweipweio pil mwein kaselel. I patohwan kamehlele me Public Information Officer men me keieu kesempwal mehn Pohnpei, pwilidak en Pohnpei koaros en mwahngih dahme wiewiawi. Rahnwet PIO me kitail mahmahsanih, ihte me wiewia tangatangalong nan internet. Emen tohrohr me wiewia engin kehlap ni menseng kan ansou kan. Kaukawehwehiong wehin Pohnpei mwekid pwukat, e wia concern rehi wiepen doadoahk wet. Kihong aramas pweine kis kaselel, ahpw sohte kak wia doadoahk unsek. Me tohn Pohnpei pwon pahn mwahngih, kaidehn aramas en Pohnpei pwon kak tang nan internet. Pali laud re peipeian radio ka pwe ih me re kak, re wehwehki, oh me re kak. Eri, I patohwan met, pwehn kak sansal ni wiepen alahldahr aramas pwukat me pahn wia mehn kalohk oh kair en ohpis kan en uhdahn keneinei. Ren kak ong modern technology, at the same time, ren kak apwalih oh kawehwe mwahu itarohng aramas akan me kitail welwelian. I patohsang ni mwekid me I wehwehki dahme mie rahn pwukat, pwe ni menseng koaros rongorong radio, pali laud peinakapw men me wiewia. Pweipwei iet kitail pahn ketikihda ni mwomwo, kupwuren legislature wet, ahpw I men en sansal me I sohte nohn appreciate soangen mwekid en doadoahk. Kalahngan Speaker. Komwi Chairman. Kalahngan Maing Speaker, oh kapingki iren pepehm me Vice Speaker ketin patohwan wia, ahpw I men kasalehda ni sohte pei kasal oh ni mehlel me mwahnakapw me pwukpwukoahki pwukoa wet, e wia mehn Pohnpei, ohl en Pohnpei men. Pia Public Information Officer. Pein ei tungoal pepehm oh koasoiong pwukoa wet, I kak sapwung, a mwein e ketin kapwung ie. Aramas emen me pahn pwukoahki pwukoa wet, ong ie, e sohte wehwehki me ih me pahn lokolokoia nan radio. Aramas menet ih me pahn manage mwomwen rohng de irair akan e pahn kin wait sang nan ohpis en kepina. Me wehwehki me aramas menet e kak sohte tungoaleniki koahiek en koasokoasoi, ahpw e pahn tungoaleniki koahiek en manage soangen mwomwen doadoahko. E kak patohwando emen me kak ngilamwahu sang nan radio, kak kadohng koasoi sang. A koasoi me aramas men wiewiahu, PIO me wiahda. Ahi wasa me I men peki mahkki kompoakepahi Floor Leader, men pil ehu kadehde ni mehlel me mwahnakapw me wiewia pwukoaht wia mehn Pohnpei, mehn Pohnpei men. Oh mwein e sohte tungoaleniki koahiek en patopato, ahpw I kamehlele me e tungoaleniki koahiek en kak en apwalih pwukoa ni unsek. Eri, ih me I men kasalehda. Pwe e nda wia, e nda mehn Pohnpei de wiahki mehn peikasal me aramas me wiewia pwukoahn soun kadawahn rohng ohpis en kepina mehn liki. Kaidehkin mehn liki men mwo, Maing Speaker, en kak sansal me ohl en Pohnpei men. Kalahngan en komwi, Maing Speaker. Kalahngan, Senator Carl. Kalahngan Speaker, komw kupwure, iei tungoal sakaradahn wahu kapatapat patehng sapwellimomwi me kipeier Pohnpei ieu, pwurodohng nan mwahl wet, ei tungoal wahu pahn kupwuromwi, Vice Speaker, floor, luhk en dolonleng oh honorable member kan koaros, irail ko me patehng kitail. Men peki kitail en ketieng ma nan kommoal en Lepin Ansou. Kitail pahn kommoal mahs Lepin Ansou. Kitail kommoaldier. I kelehpwki ni ngehi peki Soangen ahi lel kin uh, soangen ahi kaselel kin uh, I kak sair nukuan rose sampikita. Oh, finne sampikita, oh, finne sampikita, lien oh sampikita, iei powe. Soangen ahi lel kin uh, soangen ahi kaselel kin uh, I kak sair. Kitail sapahlier nan sapwellimatail wia kupwur oh mwein kaweid nan kommoal pahn kakehr kahluwa epwelpen Standing Committee Report Chairman. Kalahngan en komwi Maing Speaker, sang ni paiaudaud me kitail ketin wiahier, I men wiahda ehu kamwekid mwomwohd en kak kapwuredohng Committee en Mwohni Standing Committee Report nempe 258 lepin 21 pwehn kak apwalih ire kan me sansaladahr. Kalahngan. Speaker, emen. Mier motion kitail en kak kapwurelahng Committee Standing Committee Report 258-21 oh kopwurupwurdo ehu ansou mwurin met pwehn kak apwalihda sang ire kan me sansalda, kaweid kan me sansal sang emenemen memper kan. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Ei, maing. Me uhwong mahsanih soh. Ih me wiawi, Standing Committee Report 258-21 kopwurupwurlahngehr Committee en Finance. Chief, miehte pahn unfinished business? Solahr, Mister Speaker. Kitail ketier de patohier pahn bill calendar. Legislature Bill number 175-21, Bill for an Act repealing 9PC4-103A of Pohnpei Code relating to the suspension of compensation in its entirety, amending 9PC1-105A relating to absences and for other purposes, ong ni keriau pen sapwellime wadawad. Chairman Chenko. Kalahngan kupwuromwi Speaker, mwohn ei pahn patoh, iang patohng sang mwomwi. Se keren wahu keipweni me tiengehr ong nan mwoal wet, ei wauneki komwi Speaker, wauneki Vice Speaker, Floor Leader, iengei Honorable Senator kan koarusie, irail kan me pil iang patohng kitail nan gallery rahnwet, oh me pil patpatohng legislature wet nan radio de mehn kair tohrohr. I men ni wahu wiahda ehu kamwekid mwomwohd en tehk kamwadahn kosonned nempe 175-21. Ong wadawad keriau. Mier motion kitail en kak doula oh tehk LB number 175-21 ong second and final reading. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Chair. Kalahngan Speaker, I pahn yield floor ong Senator Perez. Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. Mwohn ei pahn iang patoh, pwehki keieun ei pahn iang, I tungoal ngehi pahn iang limorohng nan tehnpas wet. I men tiengki I tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht Lapalap. Wauneki komwi Speaker, Vice, Honorable Members koaros, oh pil wauneki ohl emen me iang kitail nan gallery, me wia ahi tungoal soumas, pil ohl dipwillohk me kin kak kapehse nan wehwe. Mister Speaker, I men patohwan offer ehu floor amendment nempe 59 lepin 21, oh kitail en kak mahsenki. Keriemen. Mie floor motion ieu, floor amendment ieu, kitail en kak mahsanih floor amendment 59-21. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Mahsen peh. Komwi, Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. I men patohwan kapwurehng ei tungoal sakaradahn wahu Oh mwowe I men patohwan peki nan kupwuren Senator Daniel oh Edmund en patohwan tiengki oh patohwan koulki sapwellimara koul me poatopoat mwohtail rahnwet. En kak sansal pahn kupwur kan me kamwomwadahn widekla wet, ihte wasa pahn sair nan mahwen kosonned pwehn kak provide consistency. Pwehn ekis wia sewese kitail kan me ahpwtehn iang tehkada kosonned wet, Pohnpei State Legislature kamadahla 9L-59-17, me kapatahieng nan sapwellimatail 9PC 1-05-4-03A, oh kamwadahn widekla wet me patohlong sang rehn ohl riemeno, e patohwan repeal subsection 4-103A. Pwehki kamwadahn kosonned wet e patohlong, e pil mie rie, oh nan kamwadahn pwukat koaros mie technical error. Pwe ni ansou me kitail pahn repeal subsection 4-103A, wasao solahr. Ih me kahrehda nan page 2 en kamwadahn wet, ni eh weidlong, e patohwan amendment ieu nan line 22, 23, oh 24, pwehn kak provide consistency. A ih met ni oaralap, ma mie keinemwe, kalelapak, I pahn patohwan pil wadek mie ekei document me patohwan nan email, pwehn kak sewese keinemwe kan me mie. Speaker. Kalahngan, Senator Ioanis. Kalahngan Speaker. Mwein e sansal me nan sapwellimatail calendar, final reading me pahn wiawiong pil. Eri, anahnepen sapwellimatail doadoahk, uhdahn report ieu kin idanlong pil ieu, pwe kitail en apwal kapw douluhl, Maing Mister Speaker. Kitail pahn second reading ih kamwomwadahn kosonned ieu me sohte mehkot. Ih me kahrehda I men wiahda motion ieu. Kamwomwadahn kosonned 15, lepin ial 21, en kopwurupwurlahng teien ko committee. Senator Ioanis, floor motion ieu. Ei. Floor amendment ieu. Floor amendment, time pass. Ma ih me kitail mahsen. Pil duduwehte. Uhdahn report kan idanto. Ia pwe kohieng aio asainlahng e committee sohte instruction. Kahrehda e pwurodo asis. Eri ia I men wiahda Speaker, kitail kommoal ma. Na, kitail kommoal. Kalahngan, pwe na ito. Yo, yo, check it out. Unreleased edition. A little comic relief. Check it out. Here's it. Yeah. Fake Love Productions, baby. Straight from 691. P&I Proud for life, baby. Ke mie pwong, yeah, kolkiwei kastomie, kalusikin ieta, yeah, rong ke kohla sukusu. Ke mie pwong, yeah, kolkiwei kastomie, kalusikin ieta, yeah, rong ke kohla Pohnpei. Oh, my love, my angel, don't leave me lonely. Can't you hear me crying? Oh, my love, my angel. Ke mie pwong, yeah, kolkiwei kastomie, kalusikin ieta, yeah, rong ke kohla sukusu. Ke mie pwong, yeah, kolkiwei kastomie, kalusikin ieta, yeah, rong ke kohla Pohnpei. Sapahlier oh mie floor amendment 59-21 me mahsen pahn ansou wet. Komwi, Senator Edmund. Kalahngan en komwi Speaker, ei tungoal sakadahn wahu. I men ma konehng Speaker, me wiahda kamwekid ieu kitail en kak assign-lahng komiti kapatapat en teien ko Finance, floor amendment 59-21, me pahn kapatahieng LP nempe 175-21. Riemen. Riemen. Speaker, I kak patohwan wekidala motion o, ma komw mweidohng. Ma komw. Mwo Speaker, en tohrasang LP 175, floor amendment tohto en assign, kitail en pahn idawehn ni main motion ong 175. Pwe ehu motion tohrohr me pid floor amendment. Kitail dehr arapene rules sohte mweidohng motion ehu en doke ire riau. Eri e pahn mwurin ma kitail pahn uhd doulahng 175 kapwurehla. Kalahngan Speaker. Ana, kitail pahn usuhski ma floor amendment en kak kopwurupwurlahng committee riau, committee en Finance oh teien ko. Koaros me pwungki kitail en kak kapwurelahng committee floor amendment 59-21 ong committee en Finance oh teien ko, mahsanih ei. Oh ong mahsanih soh. Ih me wiawi, kitail pahn kapwurelahng committee en Finance, teien ko, floor amendment 59-21 ong main motion. Speaker. Ei, komwi, Kalahngan komwi Speaker, I men ekis Oh kapwurehisang LP nempe 175-21 wiahda kamwekid ieu, kitail en kapwurehla LP nempe 175-21 ong komiti kapatapat en finance. Chairman, mie motion ieu, mwo I men kalelapak kitail, mie time me kumwail men en kak kopwurupwurdo. I sohte patohwan me teikan, ahpw I men ansou ren komiti kapatapat en kak tungoalki ansou mwahu. Mie ni arail kak en doadoahngki ire wet. Okay, motion, kalahngan, Chairman Edmund, motion me patoh mwohtail ansou wet, LP number 175-21 en kak kopwurupwurlahng committee. Koaros me pwungki motion e mahsanih ei. Me uhwong mahsanih soh. Bill number 175-21 kopwurupwurlahngehr committee en Chairman, Finance Chief. Legislature Bill number 147-20, Legislature Draft 1, a bill for an act amending State Law number 10L-32-20, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2021 and for other purposes, ong ni keriau keimwseklahn wadawad. Chairman en Finance. Kalahngan en komwi Madam Speaker, I men wiahda ehu kamwekid, kitail en kak pwekada mahsanih kamwadahn kosonned LP nempe 147-20, oh ketieng nan wadawad keriau. Mie motion kitail en kak doula ong wadawad keriau, keimwseklahn wadawad ong LP number 147-20 LD1. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Me uhwong mahsanih soh, mahsen pe. Motion en close debate. Mie motion en close debate, koaros me pwungki motion en close debate mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, kitail pahn doula ni wiepen usuhs ong keriau keimwseklahn wadawad ong ni ngihl. Senator Abraham. Ei, maing. Senator Artui. Ei. Senator Carl. Senator Daniel. Ei, maing. Senator Edgar. Ei. Senator Edmund. Ei. Senator Harris. Ei. Senator Ioanis. Speaker, mwohn ei pahn usuhs, Chairman kak kawehwe ma menia kosonned mwo. Mouren kosonned. Oh kitail ritingdier mahsen pen apet. Ih me I pahn sansal me I pesipene nan report ka me nase menia pweida usuhski mehkot me I sohte patohwan. Finance Committee mwomwen irail me kin mwahngih ah pehkar madang close. Senator Johnson. Na, kitail pahn kommoaldi ma, kommoaldi ma. Lonely. Can't you hear me crying? Oh, my love, my angel. Yeah. That's it for now. Unreleased, unleashed edition. Sisterly love from P&I, baby. Check it out. Doula. Kitail sapahlier nan sountail wie kupwur. Senator Ioanis. Ei, maing. Senator Johnson. Ei, maing. Senator Joseph. Ei. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Senator Movic. Ei, maing. Senator Ned. Ei. Senator Perez. Pwutung. Senator Simina. Ei, maing. Senator Walter. Ei, maing. Makuti. Ei, maing. Maing Mister Speaker. Sansal me usuhs 19 ei, kitail kamanalahr LB number 147-20 LD1 ong second oh final reading. Chief. Legislature Bill number 135-20, Legislature Draft 1, a Bill for an Act amending State Law number 10L-32-20, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2021 and for other purposes, ong ni keriau keimwseklahn wadawad. Chairman en Finance. Kalahngan en komwi Maing Speaker, I men kamwakidki mwomwohd wet, kitail en kak pwekada, mahsanih oh kamanahda ni keimwseklahn wadawad, kamwadahn kosonned LB nempe 135, lepin ial 20 oh peki keriemen. Koaros me pwungki kitail en kak pwekada oh doula ni wiepen kamanahla LB number 135-20 LD1 ong keriau keimwseklahn wadawad. Mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Mahsen pe. Speaker, ni mwotomwot, kamwadahn kosonned wet songosong en pil ehu one sapahl kosonned, ahpw mehlel mwohni kan me kitail ketikihda oh kin pahn kamarain. Sohte mwohni kapw, de sohte wekideklahn mwohni pahn wiawi, kitail en kak kadokepene nempe kan me patohwan budget oh doaropwe kan me utungada nempe me patohwan budget. Ansou me unsekla doadoahk o mwein oversight, kisin technical error kei me pwarada ih me kopwungpe wiewiawi nan kosonned wet. Ni mwotomwot Maing Speaker. Motion en close. Keriemen. Mie motion en close debate, koaros me utung motion o, kitail en kak ritingdi mahsen pe, mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, kitail ritingdier. Kitail pahn doula ong wiepen kamanahla LB number 135-20 LD1 ong second oh final reading. Usuhs en ngihl. Senator Abraham. Ei. Senator Artway. Ei. Senator Carl. Senator Daniel. Ei. Senator Edgar. Ei. Senator Edmund. Ei. Senator Harris. Ei. Senator Ioanis. Senator Johnson. Ei, Maing. Senator Joseph. Ei. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Ei. Senator Movic. Ei, Maing. Ei. Senator Perez. Utung. Senator Simina. Ei, Maing. Senator Walter. Ei, Maing. Senator Yamaguchi. Ei, Maing. Maing Speaker. Sansal mwahu me usuhs 19, kitail kamanalahr LB number 135-20 LD1 ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Chief. Legislature Bill number 188-21, Legislature Draft 1, a Bill for an Act amending State Law number 9L-141-19, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2020 and for other purposes, ong ni keriau oh keimwseklahn wadawad. Chairman Finance. Kalahngan Maing Speaker, I men pil ehu wiahda ehu kamwakid, kamwakidki mwomwohd wet en kak pwekada, mahsanih oh kamanahda ni keimwseklahn wadawad, kamwadahn kosonned LB nempe 188, lepin ial 21. Keriemen. Peki keriemen. Mie motion ieu kitail en kak doulahng oh mahsanih oh doulahng ni wiepen kamanahla LB number 188-21 LD1 ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Mahsen pe, Chair. Speaker, ni mwotomwot, iei kosonned ieu me pahn apwalih anahn ieu sang sapwellimatail ohpis en PMO, me pahn apwalih kaweid en sapwellimatail ohpis en T&I. Ni idek en mwohni oh ketikihla de patohwala pahn line item ieu me kahdaneki all others. Ele mwein tala nen, pwe mwohni wet me pahn wia doadoahk ieu kaunopada wasa me public health kapw, project ieu me kamanamanlahr ah wiawi ansou me pahn tep wasa site me doadoahk wet pahn soandi. Me pei wai kin patohwan clearing site. Tala nen wet ih wasa pahn doadoahk ia. En sansal me sohte mwohni kapw, reprogramming de ni idek en mwohni me wiawi. Kalahngan, Maing Speaker. Motion en close. Riemen. Mie motion en close debate, koaros me pwungki, kitail en kak ritingdi mahsen pen LV number 188-21 LD1, mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kitail pahn doulahng ni wiepen kamanahla LV number 188-21 LD1 ong keriau keimwseklahn wadawad. Senator Abraham. Ei. Senator Artui. Ei. Ei. Senator Esmond. Ei. Senator Harris. Ei. Senator Ioanis. Speaker, I kak kommoaldi ma for clarification. Atail kommoal. Sapahl, kitail ketier nan sapwellimatail wia kupwur, Chairman en Finance. Speaker, ei tungoal sakar misik sapwung ieu me I patohwan wiahda ni kasalehda me I wia ieu mwowe. Uwen mwohni me ni idek kaidehkin tala nen, ahpw tala rienen. Rienen kid. Kalahngan. Kitail pahn pil ehu usuhs kapw. I men pekihda ni kawehwe kan, as best as possible, kitail en kak state nempe me pwung pwe kitail dehr pwurseli. Pwe en kak idawehn sequence en wadawad kan, I men peki Chief. Pil ehu. Senator Abraham. Ei, maing. Senator Artui. Ei, maing. Senator Carl. Senator Daniel. Senator Edgar. Ei. Senator Edmund. Ei. Senator Harris. Ei. Senator Ioanis. Ei, maing. Senator Johnson. Ei, maing. Senator Joseph. Pil ehu ei. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Senator Mobic. Ei, maing. Senator Ned. Ei, maing. Senator Perez. Tung. Senator Simina. Ei, maing. Senator Walter. Ei. Senator Yamaguchi. Ei, maing. Maing Speaker. Ei. Sansal me ong LV number 188-21 LD1, usuhs 19, kitail Bill number 126-20, Legislature Draft 1, a bill for an act adding new sections to Chapter 1 of Title 18 of Pohnpei Code relating to school buses and for other purposes. Ni wadawad keieu. Chairman en Acting Chairman in Education. Kalahngan kupwuromwi, I men patohwan sekere ketiket mwoalen kupwure ieu, pwe I en kak en kaisapahki kausakardahn wahu oh doula. Ma kumwail kupwurki ni ahi ira, I men patohwan wia kamwekid ieu kitail en kupwure Legislative Bill number 126-20 oh kamanahla ni wadawad keieu. Keriemen. Mie motion ieu kitail en kak kamanahla ni wadawad keieu, LB number 126-20 LD1. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Mie mahsen peh? Motion en close. Keriemen. Mie motion en close debate. Koaros me pwungki motion en close debate mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Kitail pahn doulahng usuhspen main motion. Koaros me pwungki kitail en kak kamanahla LB number 126-20 LD1 ong wadawad keieu mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Kitail kamanadahr LB number 126-20 LD1 ong wadawad keieu. Chief. Legislature Bill number 172-21, Legislature Draft 1, a bill for an act amending various sections of Title 30 of the Pohnpei Code relative to the Pohnpei State Commission on Climate Change and for other purposes, ong wadawad keieu. Chairman en R&D. Kalahngan, Speaker, mwohn ei pahn pil ehu pato, I men kelipwelipwei tungoal sakaradahn wahu ong ketiket wet. I men wiliandi mehlel sapwellimamwail committee en R&D oh kamwekid ni wahu karakarahk kitail en tungoal en kihda de sapwellimankihda kamwomwadahn kosonned 172-21 LD1 ong wadawad keieu. Koaros me pwungki motion kitail en kak mahsanih oh doulahng ni wiepen kamanahla LB number 187-21 LD1 ong wadawad keieu. Kupwure LB number 172-21 LD1 ong wadawad keieu. Mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh, Chair. Motion en close. Mie motion en close debate. Koaros me pwungki motion en close debate mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kitail pahn doulahngehr main motion. Koaros me pwungki kitail en kak kamanahla LB number 172-21 LD1 ong wadawad keieu mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Motion pweida oh kitail kamanahlahr LB number 172-21 LD1 ong wadawad keieu. Legislature Bill number 187-21, Legislature Draft 1, a bill for an act amending State Law number 10L-32-20, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2021 and for other purposes, ong wadawad keieu. Kitail pahn kommoaldi ma. Seri Paul Fokken Tikei. Ngehn kipit soangen seri pini seri Paul Fokken Tuara pwe. Menseng kapeu soutik met kalalo. Ia uhdahn sohte mwahn. Eri Committee en Finance en kak ehuong Auditor's Office oh doadoahk mwohn pwukat en wiawi. Met e wia ire kesempwal ieu, Mister Speaker, oh I men patohwan wiahkihda motion. Kalahngan. Ier kapwukid ieu me sansal sang Senator Ioanis, keriemenehr. Koaros me pwungki motion e mahsanih ei, uhwong mahsanih soh. Mahsen de komwi, Chairman en Finance. Kalahngan Speaker, oh kapingki motion ieu me kitail ahpwtehn sapwellimanikihda. I men kasalehda ei tungoal madamadau nan ansoun mahsen pahn mwahu pwe kamanamanla. A dahme I men kapatahieng, I men peki mahkki pwehki mie report patopato rehn Samamwail Chairman. Eri I patohwan wia patopatohwan analysis me wiewiawi ansou wet. Oh ansou ieu I pahn pahda mwomwohd wet oh committee pahn tuhwong director oh budget officer. A dahme ruwese sang en motion o, a se pahn song wen aht kan koaros en oke oh doula loale. Pelipelianki aht tungoal mandate me I patohwan kamehlele Committee en Finance tungoal en. Eri, e mwomwen pahn doadoahk riau la mwahu. Mwein doadoahk riau, siluh, pahieu mwein mwahu sang doadoahk ehu te pwehn kak keneineida iren concern kan me mie. Ma I patohwan kolokolete, Madam Speaker, I men tungoalenkihda ansou kiset oh mie assignment ieu patohdohng Committee en Mwohni. A ma kitail apwalih se mahs. Ana, I pahn peidi mwo ma I komw kak kapwurehng mwo, mwein met e pahn wiahla official assignment ieu ong komwi, pwehki floor motion e mie, mwein initiative me komw wia, I kapingahki analysis me pwehn wia official assignment in legislature, kitail apwalih sang floor motion o, komw kak doula mwowe committee oh apwalih iren. Ngehi me patohwan ekis peikasalki ahpw mwahu, se pahn wia wen aht kak koaros en kak apwalih ni kan motion. Ni aht pahn kalele ohpis en audit ren doula mwo indicate me mie kisin suspicion mie. Ansou kiset committee sohte tungoalenki suspicion. Eri mwahu, pwe motion o mie. I men kasalehda. Speaker. Komwi. Komwi. Kalahngan Speaker, nan ire tohrohr ahi tungoal wahu sapahl. Mister Speaker. Speaker. Au, kitail apwalih sang ma I pahn close debate ila motion o, koaros me pwungki motion close debate mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh, de pahn koaros me pwungki kitail en kak sapwellimanikihda motion offer sang Senator Ioanis mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, kitail mie assignment ieu pwehn kak tehte kan me doadoahkehng COVID-19 me executive branch doadoahngki me kitail kamanahda oh tehte teikan. Sansal me pahn directive en declaration wet, ohpis en kepina kak pil sair wasa kan koaros me konehng pwehn kak apwalihkihda irehte. Eri assignment wet wiawiangehr Committee en Finance. Senator Ioanis, mie terehmwi? Kalahngan, Speaker. Na, komwi Senator Chairman Joseph. Point of clarification, Speaker. Motion me kitail ahpwtehn apwalih ieu sang ni kasalehda me I patohwan wiawi, me pid report o. Speaker. So, ia, floor motion offer sang Senator Ioanis me kitail apwalih. Ire kei komw kasalehda. Ilaki committee en kalele ohpis en audit. Pwehki se men peki audit en wia ehu audit. Speaker. Mwein ihte, mwein nohn ahredo, pwe kitail en kak diarada, en kak kaweid kitail ni ansou kan me kitail pahn withdraw oh wia floor, kitail pahn oversight uhdahn tehte pwukoa. Auditor en kak kasalehiong kitail arail analysis ong dahme mie. A ma omwihl kakete de pwe mwomwen wia, mwomwen omwi kawehwe me mwomwen doadoahk riau. Mwein e patohsang ni kasalehda me wia mwahu pwe e nekier. Speaker. Na komwi, Vice. Ire tohrohr met, pwe I de pil pwurehng ma I kin tiasang. I men peki ma I kak kolokolete. Komw sehse I recognize Vice Speaker. Na komw kupwure, Mister Speaker. Pwehki ngoangala I lamalam me ire soulperer ngehi ma I kin tiasang, kumwail kupwure. Pil wehi pokon en pil kupwure. I men patohwan nan ire tohrohr, Mister Speaker, ahi tungoal kaping mwein doadoahk mwahu ong Committee on Public Works, pwehki Pohnpei Utility a poatopoato pahn Public Works. E wia kaping rehi pwehki nan pahr akan e wia kaulim dondolin sent me FSM iang mwohni kan me patohdo state pwehki loan me kitail pohnsawah PUC. Nan dahme sansal ansou wet, ni rongapar, de rong dehde lamalam, kadehde mehlel nan kisinlikou soahng kan pahn patohdo, uwen tala lopw duwen samwa ieu tapier pwurodo nan kepwuhn Pohnpei, oh arrangement me mie nan Department of Treasury oh palien fiscal control en PUC, wiepen monthly payment pahn tapier doudoula pwehn kak kopwkopwurehdo sent kan me Pohnpei State dondolsang pwehn kak apwalih loan wo. Ahi tungoal kaping lapalap mwo sansalen keirda, oh rongamwahu me dene kisin sent pil peipeido. Kamehlele ni atail pahn doula nan budget, a pwurodohn sent pwukat pil kak dapwin anahn akan me kitail pahn apwalih nan session en September pwehn apwalih budget me pahn tepda October. I men wiahki ahi tungoal kaping ire pwehn kak sansal, Mister Speaker. Ih ahi tungoal ire tohrohr en rahnwet. Kalahngan. Kalahngan. Komwi, Chairman Joseph. Kalahngan Speaker, me I sehse ren kapatapat me I men patohwan kapatahieng nan ei tungoal ire tohrohr. Mie assignment ieu patohieng committee en mwohni, LP nempe 204-21. Eri nan content de paliwaren kosonned e koasokoasoilahng kempahn kamarain. Ahi me I men peki oh ma konehng ahi men wiahda ehu kamwekid, reassignment en wiawihong met. Patohsang committee en mwohni oh patohlahng kempahn committee en kamarain. Peki riemen. Riemen. Mie motion ieu kitail en kak, ong floor motion en kak reassignment en bill ieu me assignlahng finance, en kak assignlahng committee en education. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, oh floor motion o assignment o, reassignment o wiawiher. Komwi, Senator Artui. Kalahngan en kupwuromwi, Speaker. Ei tungoal ire tohrohr riau menseng rahnwet. Keieu, mwein e pahn pid kamwadang kosonned ieu me I kapidolong nan tepin pahr samwalahro. Kamwadang kosonnedo e pid front business. Ni pato mengei, irail akan me kin kohwahki business ahpw adiki. Eri I kapingki Chairman en R&D oh committee en R&D ar pidakihki Pohnpei oh karongorongkihong entity kei oh dahme pwungla, irail katohrepeseng kosonned riau, ih me koasoanehdi kamwomwadang kosonned me pid aramas me kin adiki business ahpw kandiki nan arail. Eri I tungoalki kaping ong mehlel committee en R&D. Eri ih me I men, ehu kosonned me kokouda me irail en patohwan introduce, e pid registry. Eri ih me I men sair rahnwet nan ire tohrohr wet. Pwe sansal me e konehng kitail en kosonnedo, inenen sansal me e ruwesehier director en kempahn R&D en kak wia registry ong business nan Pohnpei pwon. Eri ih me I men wiahda kamwekid ieu kapwukoahki R&D ren tehkada ia iren registry me pahn wiawi, ma wiawi de soh. Ih ire keieu me I men sair ni menseng rahnwet. Kalahngan. Koaros me pwungki motion o en kak assign ong committee en R&D en tehk ma registry o me kitail kamanadahr pahn kosonned e wiawi de soh. Koaros me pwungki motion mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Floor motion assign-ehngehr committee en R&D. Komwi, Senator. Kalahngan Speaker, keriaun ire, e sansal me mie mehn Pohnpei kei me pil tengala masliki o pwehki kepin salehd. Eri ih me I men sair rahnwet, e sansal me kepin salehd COVID ehu, a pil miehte ehu me kitail men, ekei mehn Pohnpei tengkilahr. Eri ih me I men diarada, I men sewese irail pwehki e sansal me irail pil pekipekdo. Oh I men diarada me pid dialysis. E sansal me mie dialysis kei me mie Pohnpei oh mwein update en dialysis ko ia irarail me mwein aramas akan anahne kitail en kak ia pouselahng irail pwe re pil men pwurodo, ihte re sohte kak pwurodo pwe sohte misihno sahpwo. Eri ih me I men kamwekid ma pekihda rehn Chairman en Health oh Committee en Health ren kak kamwekid motion ieu en kak kapwukoahiong Health ren kak tehkada ire me pid dialysis, update dahme wiepen dialysis ansou wet. Kalahngan. Mie motion ieu ong Committee en Health ren kak tehkada status en dialysis machine de me patohwan wenweni ma doadoahkehr de ia mwomwe, a committee en kak report do. Komwi, Chairman. Wehwehki ngoang en committee en roson mwahu, se pahn sapeng met motion o. Eri ma komw kupwure se pahn doula. Maing. Ma komw kupwure se pahn doula, eri sapengala pwe en kamala motion o. Author o en kapwuresang. Se kak doula. Speaker. Koaros me pwungki motion, kitail en kak assign motion o mahsanih ei. Ei. Me uhwong mahsanih soh. Motion pweida, assignment o wiawiong Committee en Health, oh Committee en Health pahn kak report ehu ansou met. Komwi, Chairman Harris. Kalahngan, I pahn yield floor ong Senator Carl, men peki en pil ehu kapwuredohng ie ma pisekla. Anahne, komwi, Senator Carl. Ei tungoal colleague, Chairman en teien ko. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn patohwan ei tungoal ire tohrohr, I kesempwal ei sakaradahn wahu ong pahn kupwuromwi Vice Floor, wahu tohrohr ong pahn kupwuren luhk en Tolenleng oh iengei honorable member kan koaros. Ire wet I kamehlele me wia ire karuwaru ieu, oh I men wiahki ire tohrohr. I pil men patikihong ei tungoal delegation oh se kahrehda me ihte ire tohrohr me delegation en Madolenihmw pahn apwalih nan Madolenihmw session wet met. E pid Pohnpei House, oh pein kapw men me kin apwapwalih Pohnpei House rahnwet nan wehin Hawaii. Ansou wet kitail Pohnpei patehng sampah kedikediropwki COVID oh kahpwal kan me irail kan me patopato nan wehin likio, a mehlel nan wehin Hawaii. Tungoal en pwehki arail kak en de saledek en patopato seli de pil patopato longodo Pohnpei, irairdi pwehki COVID. Rahnwet Pohnpei House, pere 12 me wia doadoahk full mie towe. Wehwehki soumwahu men oh kampio men me wehwehki me riehk samwa patopato Pohnpei House. Rohng me I patohwan, mie kaweid ieu patohlahngehr peinakapw me patopato mwohu oh apwapwalih soumwahu kan en onopada oh patopatohdo pwe e solahr pahn wia pwukoa. Patehng met, e pil sansal me nan doadoahk me apwapwalihki mehn Pohnpei sang rahn me wehin Hawaii kamanahla emergency order en COVID. Me lehiong soangen irail kan me wiewia soangen doadoahk me peinakapw menet kin wia, re kin patohwan hazardous pay. Peinakapw menet nan erein ansou wet e sohte kin patohwan pwehki Pohnpei, de irail kan me apwapwalih kempahn roson mwahu, sohte mweidehng. Eri ire pwukat, pwehki ei kamehlele me karuwaru oh nohn kesempwal, a ni wahu oh karakarahk, Madam Speaker, I men pekihda en kak assign-ehng kamidi kapatapat, kamidin J&K oh kamidin Health, oh irail en kak ehuong kempah kan me konehng, mehlel kempahn roson mwahu, oh apwalihdo kaweid ong mwomwohd wet de ketiket wet, uwen mwadang koaros. I iang kamehlele me ehu pwukoa kesempwal me kitail sapwellimaniki nin duwen atail wia weliepen aramas, doare irail kan me kakete medengkihla ahn kehlail en koasoandi en government. A ih met ei tungoal ire tohrohr oh I pekihda delegation en Madolenihmw me ire wet en wia sapwellimat koaros. Kalahngan. Koaros me pwungki motion o, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Motion, assignment o wiawiangehr kamidin J&K Health. Chairman Harris. Kalahngan Speaker, nan ire tohrohr, I men sanki ansou mwahu wet oh pakairki me ma sapwellimamwail kamidin J&K kak ehupene nan conference ehu mwurin session. Kalahngan. Pakair ong kamidin J&K, conference ehu mwurin session, Senator Walter. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn patoh, I men pekihda ei tungoal sakaradahn wahu en patehng sapwellimomwi de omwi tungoal me tiengehr ninleng. Kapwurehda nan mwahl wet, Madam Speaker, ei tungoal wahu doke komwi Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Members. I men patehngte ei tungoal Chairman en delegation oh kalipwa sapwellime floor motion me ketikihong kapwan. Sansal mwahu me sakarkidahr me business registry o me kupwurki oversight en wiawi. I men kapatahiong Chairman ma I kak, sakarkidahr me mie ehu kosonned me pil kitail kamanalahr me pidada front business. I men wiahda kamwekid ma sapwellime kamidin R&D kak replong nan kamwadang kosonned mwo. Ia wasa kitail mihmi ong in regards of that law, pwe sansal mwahu me ekei foreign business kan me front ki mehn liki, arail business kau samwalahr. A ren report kihdo ia mwomwen ihs me uhdahn tungoalenki business kau pwe kosonnedo mieier. A report pen kosonnedo saik kohdihda. I men wiahda kamwekid oh I peki keriemen. Kalahngan. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Motion o, assignment o wiawiong kamidin R&D. Komwi Chairman en Health. E pwuning pwehki kuloak e pil pengilahr oh ngir mieier, ei tungoal sakaradahn wahu kapatapat. I men patohwan wiahda floor motion. Assign-ehng Chairman en J&K oh en report o nan mwahl wet next session day. Iei floor amendment nempe 51, lepin ial 21. Soangen amend Legislative Resolution nempe 72, lepin ial 21, LD1, me assign ni June 6, June 6, kupwurmahk, June 8 en pahr wet, 2021. Peki keriemen. Oh, Chairman Health, komw kak kauwada ehu floor amendment en oh resolution me pahn amend. I pahn soangen oh lepehte, Mister Speaker. Resolution nempe 72, lepin ial 21, LD1, iei ih rule kapw me pahn, rule kapw. Oh floor amendment 51, lepin ial 21, iei ih me dokedoke, e patoh nan page 6 en, page 14 en rule o, e dokedoke iren kapatapat ong 6F, powers and authority of committees. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. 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 Uhwong mahsanih soh. Motion pweida. Komwi Senator Chairman Movic. Kalahngan Speaker. Ahi tungoal iro dirapw riaute me I pahn kihda rahnwet ong nan miscellaneous. Keieu, I men wiahda mwekid ieu kitail en kopwukoahki R&D en tohkada ma ia mwomwen price control. Pwe price control, rising prices en dipwisou ansou wet kohkohda ahpw ma e justify dahme wiewiawi ansou wet. Keieu mwo. Koaros me pwungki motion o, assignment ong R&D en kak tehk wiepen price control mwomwen eh doadoahk ansou wet. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Motion pweida. Komwi Chairman Movic. Kalahngan Speaker. Keriau, e pil iroute me pil kahrehda kitail rising cost of living, kitail pil ahpwte debate kiseli pweinen tohndoadoahk nin kapwan. I kamehlele me mwein e lelehr ansou ieu me kitail anahnehr review dahme kitail kak en wiahiong pweinen tohndoadoahk. En ekis koidahsang dahme mie. Pwehki kitail wehwehki me cost of living uhdahn mwekmwekidla mwowe ah pweinen tohndoadoahk duweduwehte lel met. Kitail anahne mwein kopwukoahki mwein finance, committee en finance, mwein en ropada ia mwomwen atail pahn apwalih pwe ih me mwein kitail pil debate kin kapwan me kahrehda ekei department ka wiewiahki kamwekid en reclassification de contracts de da pwehki anahn en tohndoadoahk me kahrehda. Eri ma e sou konehng ansou ieu review en personnel system pwon en wiawi pwehki kitail en kak esehda ma kitail sou anahnehr ansou kamwekid pweinen tohndoadoahk ni wah ieu me Pohnpei State kak apwalih, pwe finance me pahn kak ripahkihda oh ehukihong Treasury ma mie wasa apwal oh kak kohsang ie. Eri I men wiahki kamwekid ieu. Kalahngan. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Motion pweida oh assignment wet wiawiong committee en finance. I pahn pohnese Floor Leader. Kalahngan Speaker, kesepahl I tungoal sikaran wahu pahn kupwuramwail koaros pwehki ansou Speaker, komw kupwure aio, I patohwan pekihda ire tohrohr kan en kosoudo rahnwet. Eri I saik pahn kawehwehdi ire tohrohr kan. Iet me I men sakarkihda oh peki pahn kupwuramwail. Sansal me nan koasoandien samatail tiepene tohrohr wet e pahn kitail ketin kakaimwisak rahnwet. Ahi me kahrehda I men patohwan sakara mwohd kesempwal wet oh peki kitail en kak kareireila samatail seven special session ong rahn 10 me pahn ididi Nialem kohkohdo. Koaros me pwungki motion kitail kak kareirei sapwellimatail special session ong rahn 10 me pahn ididi next week, Friday. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. Ei. Me uhwong mahsanih soh. Motion pweida. Komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. Ahi tungoal ire tohrohr en rahnwet, I pahn patehng mwowe ahi tungoal wahu. I pahn patehng kaping kan me patohwan tiengehr mwohi. Kapingki uwen laud oh tehlap en doadoahk me legislature wet wiadahr sang nan irair en pahr keieu oh lel rahnwet. I pil tungoal kaping pwehki wehwehpene laud me mie nan pwungatail oh ele mahsen kan me kin patohda kin kakete apwal ansou mwadang. Keriau, Mister Speaker, ahi tungoal iren ire tohrohr en rahnwet, e pid Ei tungoal pwunodki sapwellimatail Pohnpei, apwalipen sapwellimatail roson Pohnpei Code, Title 28, Chapter 10. Me mahmahsenlahng de koasoialahng apwalipen agriculture oh livestock. Met me alehda I men wiahda kamwekid. Committee en R&D en kak tehk ma dahme roson sapwellimatail Title 28, Chapter 10, sohte mwekidki de apwaliki. Keriau, ren kak pil tehkodo consistency en restructure me wiawi me wekidasang Economic Affairs oh kihong R&D ma kosonned wet. Ma kitail apwalih samas ong tepin motion me komw. So ihte mwo. Concern e pid Title 28, Chapter 10. Ren kak tehk ma roson wasao wiawi, oh ma e consistent ong restructure me mie. Wia kamwekid ieu. Koaros me pwungki motion me offer sang Senator Perez, mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Motion assign-enger committee en R&D. Speaker, ma I kolokol te. Komwi. Mwein minit limau luwe. I men patohwan ei tungoal experience oh nan sapwellimatail wasahn sawas kan ong ni roson mwahu. Nan mwotomwot, I patohwan tohnki ansou mwahu pwehn kak pweidi nan mwomwen kei me kin kapidolong soumwahu oh kapidoi. I kapingki uwen improvement me mie nan sapwellimatail Pohnpei State Hospital. I men patohwan peki, I pahn wiahda kamwekid ansou apwalipen pil wiawi sang sapwellimatail palien kaudok kosonned me pid ire pisetin kan. Ni patohla wasa so, e lamwulamwur sang mahs, ihte ekis kamasepwehk wasa kei. Ni patohwan men doadoahngki wasahn saledek, sohte patohwan kaunop ei tungoal dengki. Ni wia aramas emen me tungoalenki special needs, I pwupwidi paiamwahu kehlail. A ia duwen ma aramas emen me ohl laud sang ie de lih laud, mwein e pahn kak doarala soumwahu me tungoalenkio ni ah men doadoahngki facility wet, ahpw sohte accessible de proper lighting mie oh nan wasahn saledek kan. Patehng met, ni ansou me I patohwan memeir, ei tungoal, kisin tungoal wisikila. Ahpw I patohwan pirida, mie me tiengehr mwohi oh tungoal irail mahn akan me kin wa soumwahu. Me elehieng ie, sohte kak tungoal, ei tungoal me nehnehiong ie pwehki e saminla. I karasaiong nan wasa me I patohla ie keriau, I memeir oh pirida, ei tungoal kan patopato, I patohwan pahkada me mwakelekel pwehki e pweipwei oh kaunopada kan me mwahu. I sohte patohwan kaunop mehkot. I men sapwellimatail mwomwen en kak alasang dahme mie me mwahu, pwe en kak kamwahuiala de improve sapwellimatail service ong tohn wehin Pohnpei me ansou kis kitail pwunodikihda toahkte ahpw mehlel apwalipen irail soumwahu kan. Met me kahrehda, Mister Speaker, kaidehk I men katautauwih Committee on Health. I men patohwan isaniki ansou mwahu pwehki kitail sapwellimaniki ansou mwahu en kak pil tehkada kamwahula kan me mie, oh tehk ma soahng kan me I patohwan kapwunodki rahnwet, e kak patoh nan private kan. Met me kahrehda I men patohwan kamwakid, wiahda motion, Committee en Health en kak tehkada ire pwukat oh report kihdo ansou me pahn kak. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Motion me offer sang Senator Perez, assign ong Committee en Health. Senator Ioanis. Kalahngan Mister Speaker. Kumwail kupwure pwe ih ei tungoal last douluhl met. Met e pidada Standing Committee Report 257, lepin 21. Sansal me kitail final reading ih bill me report wet idan. Oh mie concern me I patohwanda ieu me Committee en Finance sohte nohk mwahngih. Ahi me I men wekidohng ni floor motion. Sang nan mwohni me sansal nan report, tala 2,500, me sansal me 400 doadoahkla. A 2,000 me kitail sapwellimankihda rahnwet. Eri tala 400-o, maing Mister Speaker, I men committee en masakala dahlen Finance. Finance en kak tohko kapwurodohng nan mwoal wet ia mwomwen tala 400-o doadoahkla. Nan report e sansal me recruitment oh repatriation ong engineer. Eri ren kak ehukihong PMO oh diarada doadoahklahn sento kapwurodo. Kalahngan Mister Speaker. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Motion o assign ong Committee en Finance en kak tehkada doadoahklahn mwohni ieu pahn Okisin T&I. Speaker, komwi Senator Yamaguchi. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn pato, pil ehu pato ei tungoal sakaradahn wahu ong ketiket kesempwal wet. Speaker, ire riau me I tungoal en kin men share oh I pahn patohwan ni motion ma konehng. Keieu, pwehki e pidada sukuhl, I men committee en J&K en kak en assign ong pekipek wet me pidada ren kak ehuong director en public safety oh local government kan ong epwelpen iang sewese sapwellimatail sukuhl kan ni seri kan e pahn kin patohiei pohn crosswalk kan. Ma re kak iang sawas oh apwalih seri kan ni ansou me re pahn kin patohiei sang alu pohn crosswalk kan. Guide, I patohwan me public safety kin guide traffic, a ma re pil kak iang sawas nan local jurisdiction kan koaros oh apwalih mwekimwekid en seri kan ni arail pahn kin cross alen weipokon, mehlel crosswalk kan. Ma patohwan Kolonia School accident siluh wiawiher wasa me pidada idaid en serihn sukuhl. I patohwanda ire wet pwehki kitail komwkomwal sukuhl oh sukuhl pahn pil ehu pwurada. Eri, I men patohwan Pohnpei pwon, sukuhl kan koaros me mie crosswalk, ma public safety kak ehuong local police kan, pwehki I patohwan me mie sapwellimatail joint enforcement law agreement me mie, ren pil kak doadoahngki ire wet. Sansal me kitail pil patohwanehng irail 30% sharing, ma re kak iang sawaski ire pwukat. Oh I peki keriemen, motion wet. Anahn assign ong Education. Ni J&K. Koaros me pwungki motion o mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Motion o assign ong J&K. Komwi, Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, I kesempwal ei sakaradahn wahu. I men peki kitail en kommoal en lepin ansou pwehki I men patohwan status en doadoahk ieu me kitail wia, I kamehlele ma pahn mwahu ma ei pahn wia nan kommoal. Kalahngan. Kitail pahn kommoaldi lepin ansou.